Rumah Panjai Kitai. Nya alai anak anak ngan au subscribe, like, share ngai kita nya tinggal ila. Ya baka selama keterubah tu mega aku meri selamat kitai betemu baru ba awak program Pengingat Tuai YouTube kitai tu kalai kitai agi ngenang cherita empari ka bejuluk tempan besi enda semia makai tulang. Kitai nyau manggai ba uhh tusun ti ke 102. Ya nyadi pelaba ku deh taja pan kita nya endang ga sigi rindu ninga ka program Pengingat Tuai tu. Lebih agi ari maya iya dikeluar ke ba radio munya. Diatu pan baka nya mega pengerindu kita nya nadai kurang nadai timpang nadai lelak meh kita nya tadi. Tau bisi mega kita nya dipelaba ka aku tu nyau ka dua tiga kali kini ninga ka cherita tu. Tang meh pengerindu kita nya endang sigi semampai baka nya belama-lama tauka lebih agi ari ke udah. Tang taja pia da pelaba ka aku ga bisi mega kita nya tadi nyau nyau leju enda ninga cherita ke panjai bansa bansa tu tadi. Jadi aku tu ukai enggai netak ngaga iya pandak tang ga cherita nya endang Endang iya sigi beketu pemanjai iya asal iya. Taja pan ne iya nya mayuh bungai bisi utai ditambah ke mimit. Itah ke baka kitai ke manuk lauk meh nya menyadi. Nyau mayuh rempah meh nya tadi ditabak ke ngambi ke iya nyamai agi dempa lalu pia mega iya nya nyau baka Sida indu ke nganta ke ngias diri meh nya nah minta ampun ngagai kita ke indu au ukai ku nya uhh besema ke kita enda tang endang sigi baka gaya kita ke maya hari tu deh. Nya alai kita nya da enda peda tadi sigi chok kiba chok kanan buk dedai ngicha gamal baka indu ribai datai ari tasik besai ledong lelinang ku orang. Bulu mata asu ngelentik. Sebarang ke panjai bulu mata. Ngicha ke mata nya tadi nyau baka mata enda patung. Manah deka ayam. Kena ga emas nyau ukai berapa utas ngambi ke gamal tada lelingas baka gamal dara bungas ke ngelimpas berundang mansang. Mulut pan nyau ga diselup. Ngambi ke orang ke meda tadi berasai tepantup manah ditentang. Peda tau malik nyeling neh gamal baka ke merening ngagai dinding tang. Tumpu mata sigi ngagai orang ke enggau iya beperening duduk betentang. Baka nya ga cherita kitai tu wai ne bala menyadi kaban belayan aya ibu uchu anak uhh sigi mayuh bungai iya. Mayuh kena kitai begagai. Mayuh gerinik, mayuh tundi. Ngambi ke bisi dikena kitai betundi maya lapang. Ne pia ku iya. Mayuh kita nyin tadi udah bemua dinga aku. Ninga aku ke agi rindang lalu bedau terus nampung cherita kitai ke tu. Lubah meh menyadi lubah makih lubah meh bro munyi ku jaku kita ke mih hari tu. Nama ti ba ngadup peguai ke diperumban ke kita. Lama laun abis meh cherita kitai tu ila. Nya alai ngetu dulu meh kitai enda lama ngambi ke sesempa rampang pinang. Dulu duduk dulu meh kitai berandau bekelukau awak ke munyi bala adau. Kenyau Bekerangau ba puchuk tapang lelinang din. Au nya alai udah nih umbas nih lengka ka jaku tundi kitai ditu. Awak ka jaku kitai tu tadi uhh tembu ka tu meh bala menyadi ngambi ka bala tu tadi lama udah nganti enda agi tekisi ringat magang. Okay. Tau. Nya alai pulai ngagai cherita kitai. Ba tusun 101 cherita Empari tu dah dilengka ka ba senentang sida Empari ke baru udah angkat ngejang kediri ari menua Bunsu Kuba Tusu seduai Bunsu Kuba Larang. Iya nya endu Dara Sunta enggau endu Dara Sunti. Alai nama da sida tiga iya lalu ngejang ke mupuk bejalai empari bini iya enggau apai iya Bujang Renggan. Laban pengaruh kenang sigi udah diunsut magang semua utai ke dikena sida iya bejalai dia sida tiga pen nyunda mega agi rindang. Enda ga sida ita nyengala berumban bejalai laban ne empari tu sampai apai iya dah. Irau ke lemai enta deh ita nyau lelak nyau berasai ikak kini enda dapat nyingkang. Nya ke dikirau ku tadi. Tang taja pia lemai tu sigi tebaka nya belama lama lama laban iya ke bejalai tubuh murus tubuh puang. Bejalai gegendai tubuh sebatang. Taja pia ku jerita, taja pan sida iya tak bejalai ati diri enda berumban tang laban ke udah ngena pengaruh ke dunsut empari nya tadi dia singkang sida iya sigi laju nadai berubah baka sida ke bejalai berumban. Baka sida ke bejalai ngeruntu ba babis tulang. Bejalai enda berasai lelak, enda berasai ikak, tak berasai lempung mengkayung teras nyingkang. Bejalai meh sida tiga tadi nengah kampung jerung nadai dinga kesuang nyumbuh bujang, nengah kampung tuai wan tajai belanggai panjai betengkelang labang. Bansa bukit, bukit da tiki, bansa darung perjuak sekali, sungai da peraka, lebak da pansa. Ti sida iya manggai ba tuchung bukit nya, malik sida tiga ke kiba. Meda ga sida ai Batang Kepuas. Endang tak nampak berari da peda sida iya tadi. Siang bejalai malam getu sida tiga iya. Nadai makai enda ngirup laban perut sigi enda lapar lalu tulang pan berasai kering belama enda lelak nadai ikak. Aaa kedua hari sida iya udah ngejang ka menua endo dara sunta seduai endo dara sunti sida perlu datai ba Batang Kantu. Datai dia, Empari lalu ngunsut ka peregam bisu ba bini iya enggau apai iya Bujang Renggan. Nyadi kebuah pia, enggai ke sida ka bisi betemu enggau orang ke empu menua lebih agi orang ke enda manah ati. Nyadi Batang Kantu tu umbas iya pemesai jangka ku kitai ke ari sepiak tu bisi udah datai din bisi ka bedau. Enti iya kediri engka ulih perejuk empari sungai nya. Tang laban bini iya lemai ke enggau lalu pia mega apai iya Bujang Renggan dia empari tu nadai ati ka mai seduai nguji ngkechit meraka batang kantu nya. Iya lalu mai seduai nya bejalai nebing ai ngulu ke sungai kantu. Enda lama da nya sida sida ke bejalai tadi sida perlu rembus ari ili rumah orang. Oh sapa pun menua dikini ditu dong pia ku apai Abu Jar Enggan. Aaa tu meh apai sigi menua munsuh. Keti Iban tu. Tang enda nemu sapa bagi tuai sida iya ke diau mangkang ba endur tu. Nyadi ba ulu sungai tu mah menua nyelipan seduai tali iya ke betempuh enggau kitai suba. Pia ku Empari madah ka apai iya. Lemai enda munyi hari maya nya kira iya baru deka tengah hari. Datai semak penai peda sida iya panjai rumah ku orang nya tadi engka iya lebih 20 pintu. Ingat seruai, seruai bejalai nitih ka aku aja. Anang mayuh jaku. Tadi nga ka aja ti aku berandau orang reti iya. Pia ku Empari madah ka apai iya enggau bini iya. Au medung. Tang taja pia anang enda bejimat ka dih. Lebuh ka bejaku ngurang. Ti tak tua aja enda ku nangi dum. Tang laban enu tu ke bisi enggau tua deh. Jalai nuan nya anang sekali-kali enda bejimat. Ku apai iya ke nyaut. Eeh. Pia mu apai nemu aku dah. Ku Empari nyaut Bujang Renggan. Udah nya sida perlu bejalai ngansak ngagai jalai penai orang nya tadi. Peda kenu bisi orang mandi siku dua ba penai. Rumah kira ka sepenikau meh ari tebing ai yen tadi. Iya meh sida tiga datai ba jalai pendai. Peda datai orang dua iku melaki bini ari atas. Baka ke deka nurun ke umai kini laban ne seruai nya bebai ke ema bebinching ke utai. Lebuh ke meda sida empari yen tadi Dia seruai telu ngenung. Seruai te baka ke deka nikal pulai ke atas baru ngagai rumah. Meda meka nya dia empari lalu nyapa ngangau ku seduai iya. Unggal anang takut seduai ukai musuh kami tu. Kami tu nya nembiak Apai Lidam deka nemuai ngagai sida di seberai din. Pia ku Empari bejaku. Ninga Empari madah kediri nembiak ari rumah Apai Lidam dia seduai nya enda nyadi deka nikal baru. Seduai iya lalu majak ka pejalai seduai iya mansang ngagai sida Empari. Ku jerita orang kelia ne Apai Lidam tu nya siku ari tuai kitai Iban. Iya tu udah bebaik enggau bansa kantu. Nya da kebuah enti Iban madah kediri nembiak ari rumah Apai Lidam, bansa kantu ke da menua nya sigi enda ngachau enda munuh. Tang enti iya Iban ari menua bukai, sida iya nadai enchauk di gasak ke bala kantu da menua nya. Nyadi rumah Apai Lidam tu ari ili Selimbau Mimin. Orang ke empu cherita tu nadai madahka sapa Apai Lidam tu ke bendar. Nama iya deh. Datai seduai nya tadi dia, Empari lalu bejaku enggau seduai iya baru. Kami tiga tu nya minta enchung nuan ka seberai dulu enggau Pia ku Empari, orang nya enda bejaku tak tang ba tak ngangut kepala reti nya setuju ka meh iya nyentap. Udah nya iya lalu bejaku ngasuh bini iya nganti ba jalai penai nya dulu ngambi ke iya nganjung temuai ke seberai. Lebuh sida ke berandau nya tadi peda kenu bala kantu. Nya mayuh semayuh pansut ke tanju ke. Taja pia sida iya nya narai nurun ke tanah. Pia enda sida ke mandi dai pen nyau betegenung ga meda sida empari ke bejalai mansang ngagai perau ne tadi. Orang nya tadi pen lalu milih perau ke muat alai sida iya nepan mansang ke seberai. Bujang Rengan duduk duluan. Lemai timba lalu empari semak mua orang ke nganjung sida nya tadi. Orang nya lalu ngejang ke perau lalu ngayuh ke sida tiga iya ke seberai. Lebuh ke meraka batang kantu nya tadi dia empari nanya orang nya. Sapa nama nuan unggal? Ku Empari. Anggit, ku iya. Tuai kita ditu dah. Sapa nama iya? Ku Empari ga nanya Anggit nya tadi. Anggit deh nama orang nya. Nyau ke ngayung sida Empari nyemerai ke seberai ke meraka batang kantu nya tadi. Kadum, ku Anggit ga madah. Bisi dia iya tadi. Bisi benung ngaga kambu ilang iya, ku Anggit. Maya nya perau sida iya sigi udah ngelebus ke benung ai. Benung nya dia empari lalu bejaku enggau Anggit baru. Aaa padah ngagai aya di Kadum lagi. Kaban besai iya ke bedengah nyelipan enggau pala apai iya tali suba nya. Bisi mansa menua tu. Pia ku Empari. Ninga jaku Empari yen tadi nya meh tudah Anggit nyu puchat mua iya. Sekayuh ke dipegai iya nyu deka tebelengka ari jari iya. Lebuh Empari malik ngagai iya dia deh tudah Anggit nyu gegetar. Tang nangka iya penakut. Laban iya nyau nemu orang ke danjung nya tadi endang sigi tak munsuh besai orang di menua nya maya nya suba. Lebih agi kaban sida tali enggau nyelipan deh. Enti baka nya di pantai sigi udah iya nguing kediri lalu belanda tabun rari deh. Tang ga nya ba perau atas ai dini deh nya bisi jalai iya ngerari kediri. Tambah mega, sida sigi nyau deka sangkai ba tebing seberai. Meda anggit nyau gegetar enda agi bekayuh, dia empari lalu bejaku, Ooh, anang takut deh unggal anggit, enda kami ngemedis di. Kami beterima kasih ngagai pemanah di ke udah nganjung kami ngagai tanah seberai tu. Nya alai, ingatka dek pesan aku ngagai Kadum tadi. Pia ku Empari madah ka Anggit. Ninga jaku Empari ngan tadi, tudah Anggit pan nyau mega iya nya enda entu balat gegetar agi deh. Penakut iya engka nya bisi kurang meh nya tadi. Ninga Empari nya nadai ati jai bejaku enggau iya. Iya perlu ngayuh ke perau nya baru belubah-lubah. Perau pen lalu sangkai ba tebing seberai. Udah sida tiga tangkai ba tebing seberai, dia empari lalu nguyang ngagai anggit baru. Enggai ke nuan lelak bekayuh pulai ke seberai. Aku ngasur ke nuan awak ke dijampat sangkai din, pia ku empari. Iya perlu ngasuh tudah anggit tu bepegai tegut ba gagang perau nya tadi. Empari lalu nguyang ka luan perau nya ngagai tengah ai. Udah nya iya perlu megai perau nya ari kemudi. Aa pegai tegut ke jari deh unggal anggit. Enggai ke nuan tak telentang lalu labuh ke ai lagi, ku Empari. Aa anggit tadi sigi enda bejaku seleka. Iya pan lalu bepegai ba gagang perau nya kedua-dua jari. Sekali anggit ke bekayuh nganjung sida empari ke seberai. Dia di sida ke ba rumah lalu begau nurun ngagai penai magang. Sida pan lalu madah ke Kadom. Nyadi tadi lebuh sida empari ke mansa penai dia nadai siku sida nya memunyi. Tak nyau betegenung magang merening ari mua rumah enggau ba tanju nya. Iya meh sida empari nya udah ngilah benung ai kantu nya tadi. Nya baru sida anyu nemu orang ke nayung anggit ke seberai kin endang bala Iban. Munsuh besai sida iya. Udah dek padah ke orang nya tadi kadu lalu betangkin duku mai bala iya nurun ngagai penai. Datai ba penai dia iya tadi lalu mai manok sabung iya sepuluh iku nitih kanggit ke seberai. Sida iya pan lalu nepan perau sebuah empari enda udah meda sida kadum tu tadi bekejang ari penai sida iya. Mansang deka nitih ke sida iya ke seberai. Iya meh benung sida kadum tu baru deka ngelebus datai ba benung ai ne dia empari terlalu ngasur ke perau kalai anggit nepan nya tadi. Aa jaga manah ka perau ditu unggal anggit enggai ka deh nya tepelintang lalu karam. Pia ku empari bejako sereta iya udah nyebut jaku nya tadi dia empari lalu bekenjing ba jul batu ke alai iya bediri ngan tadi. Tak lalu deh sur ke seberai deh perau ti sur ke baru deh nuju sida kadum. Luan perau nya tak betul-betul dituju ke ngagai perau bala sida kadum iya ke umas iya penyauh ari luan perau anggit nya tadi. Nyadi maya nya noi Apai iya Bujang Renggan seruai bini iya lemai agi tetegir ba tebiang ai di atas din. Ngemata ke ulah empari tu ka beduan bala sida kantu ba batang ai kantu nya tadi. Perau ke diasur ke empari nya tadi tau lalu enchunung neh ngagai tengah ai kin indah enda baka pengelaju enjin 25 kuda. Ti nyema iya bisi enjin ko aku maya nya deh tang ga nadai. Ti kitai meda perau nya ngena enjin 25 kuda nya meh pengelaju perau ke ditepan anggit ke dasur ke empari nya tadi. Nya meh ku jerita deh tudah anggit ke besekukut bepegai ba gagang perau nya tadi. Amat ke nyau pejam chelak iya nya ngetat ke asai pengelaju perau nya. Nyadi bala sida kadung ke benung memekang udah ngelebus ba tengah ai nya tadi nadai nyadang utai tai nyadi bansa nya kadung lebuh nya tadi au endang bediri ba tengah-tengah perau iya. Nyau rerauh iya nama nya meransang bala iya bekayuh. Bendar agi. Awak ke jampat datai ba tanah seberai. Lebuh sida iya meda perau anggit ti nyun chunung nuju sida iya dia kadum nyum redak ngasuh sida iya nguing ke luan perau nya neh ke bukai. Tang enda sempat laban perau ke dikayuh ke sida laju amat ga mansang ke mua. Nama dah lama agi kadum ke rerauh. Meradak ke nyawa iya tadi dia dedua buah perau nya lalu belatak pangan diri nih. Nya meh bala kantu. Lebih agi sida ke bekayuh sepuluh iku nya tadi mayuh amat bakal kena lantak perau anggit nya tadi. Nyadi kadum sempat terjun muai diri ngagai ai kantu. Amat tah mesai lambar buk da iya nya tadi. Enti nyema iya enda terjun dah kadum tu demal keluan perau anggit nya tadi. Nama deh perau sida kadum penyu pecah kandung lalu patah dua. Perau anggit nyu tebabak luan sereta lalu karam. Nya alai tak semua bala kantu nya tadi. Nyau beketapur ba ai kantu nya dah. Iya ke nadai nama-nama lalu ulih nyemerai idup magang tudah nyengkaum kadum enggau anggit empu. Ku jerita bisi ka mendiga iku sida kantu nya lalu parai mati lemas laban balat bakal enda ulih nyemerai agi udah ke kena lantak luan perau anggit nya tadi. Nyamai asai kita. Kumbai kita agi nyamai bemunsuh ngelaban Iban. Keba anang selalu mungkal Iban dulu. Bedau nya baru perau dikena aku. Pia ku empari bejaku ari seberai ngemata ke sida iya tadi ke nyau bekejapai jari sida iya ne uhh ngidup kediri udah perau dua buah nya tadi ke belantak ba tengah-tengah ai kantu. Nya alai iya mah bala kadung ke nyemerai nyukat retai da tebing dia empari lalu mai bini iya enggau apai iya mupuk ngejang ke endur nya tadi. Sida tiga pan lalu nginsur pejalai sida iya sepuluh kali singkang. Kitai orang sengapa sebaka enggau sekali singkang sida tiga iya. Nya alai enda berasai sida tiga pan nyu jauh datai depuak kampung din nuju ngagai menua asal sida iya. Datai bala kadung ba tebing dia sida iya lalu berumban niki tebing lalu deka nitih ke sida empari. Ku ati sida iya enda patut sida nya udah jauh ngerari kediri. Lebih agi siku indu ke sama bisi dipeda sida iya bediri ba tebing seberai nya tadi. Titih ke sida ke dalam kampung kin agi iya ke bepuluh depa bisi bekau dipeda sida laban pari endang sengaja deh matah kedan anak raras ke dipansa sida nya tadi. Udah ngelebus abi pelepi jari nya tadi, bekau sida tiga nya pan lalu nadai temu agi. Meda baka nya, dia deh bala kadung lalu mai sida sama sida tadi lalu mulai kediri. Nama deh naka meh pemedis tudah kadung. Meda bala iya tadi nyau bisi bebadi mati lemas. Enda ulih nyemerai ke tebing. Udah sida inyu terenah semua nya baru Anggit tu nusi pesan pari tadi. Amat nya Anggit, amat munyi nya jaku iya, ku Kadum. Amat tuai, enda ku berani bula nusi jaku iya, ku tudah Anggit nimbal Kadum. Udah ninga utai ke disebut Anggit nya tadi, Nya baru kadung lalu enda memunyi agi. Patut maya nya ulih mansa menua kitai tu nyamai endar. Ti nya iban bukai enda iya bansa nya. Nadai sida berani nujah menua tu. Anang ke minta anjung ngena perau ke seberai kin. Ku Kadum madahka bala iya. Nasit iya nya tadi enda nganti lalu ngelaban kitai. Ti pia abis kitai tu da pepat iya. Pia ku Kadum ke bejaku baru ai. Nya meh bala iya ke bukai ne tadi. Sama nadai ngeretik magang laban sida endang nemu sapa orang ke ngayau ngalah ke nyelipan enggau tali lalu bulih pala apai tali ke deh pumpung sida iya lebuh nyengai iya ba ruai. Nadai enda nemu orang di menua nya tadi sepemanjai batang kantu mai nya ari nanga nyentuk ke entigis cherita nya. Aaa diatu kitai ngelengka ke sida kadung ke nyau tulih ka penusah. Udah ke pansa sida empari nya tadi, kitai nguing ngagai sida empari ke majak ka pejalai sida ke mulai kediri. Wangkat sida bejalai ngulu ka Batang Kantu nya tadi dia sida lalu rembus ba Batang Panang. Nyadi di Empanang mayuh rumah Iban. Tang sida empadi nya enda ngetu ba menua Iban dia laban ne nyunggai tentu rindang deh enggai ke laun datai di di menua. Nya alai kejang ke sida menua Empanang dia sida iya lalu nuju menua Merakai. Dia pan mayuh ga bansa Iban iya ke nguan menua nya dia. Sida empari semina bemalam ba sebuah rumah aja di Merakai. Tang Pari enda madah ke nama diri enggai ke sida ngagai sida tu tadi semina iya tu nyebut madah ke sida tu datai ari rumah Usin di Empanang deka nemuai ngundang kaban ba rumah Jembu. Pia ku nya tadi. Ingat kitai rumah Jembu uhh enda jauh ari uhh menua ke dikumbai Kemayau. Manah meh intu orang ba rumah nya laban sida ba rumah nya mayuh bekaban ke sida jembu anak meregi. Reti nya bisi teresak anak meregi nya dia kaban belayan iya. Kami tu nya ngabas iya ninga suba balat endar iya degasak ke bala kantu lebuh iya ke. Ditabanka sida ngagai Ulu Kantu kin. Nemu ke iya nya agi idup kini tauka udah mati. Nya ke deka diabas kami tiga tu, pia ku Empari bejaku madahka sida dia. Entah dom enda tentu nemu rita pasal aya di Jambu nya ga kami menua tu. Semina iya ke temu kami ditu. Iya udah didupka tuai kiti Iban ke benama Empari ku orang suba. Nadai enda nemu kami di menua tu nya. Enti sebut ke nama Empari. Munsuh nadai enda chelap bulu dom. Enti ninga nama Empari. Tak lus munsuh ke naban ke jembu nya suba. Jamah iya ku orang. Pia ke apai tuai nya lebuh ke berandau enggau sida nya tadi. Nya tudah Empari empu ada tuchum-tuchum iya ninga jaku apai tuai nya tadi. Tang enda ga nyadi laban enti iya nyadi ketawa besai tuchum tuchum besai reti nya tadi tentu orang dia lalu ngambi ati lalu belaba ke iya nya endang sigi Empari kamai. Lemai bini iya enggau apai iya Bujang Renggan pan sama meh nyeling-nyeling ngagai Empari enda memunyi. Ti pia amat pama murah nya aya. Bisi-bisi ga kami menua nyin suba da ninga iya tang meh nama iya aja enda kala meda iya batang tubuh enda kala betemu enggau iya. Tu. Nya meh kami tiga tu ka ngabas yakin keh ninga rita nya bangat balat endar kasih ga ninga sida iya suba. Nya meh dom. Pama ku orang ukai bula pama. Ti pama ko aku amat pama iya dom. Tak jarang kenusi utai ngapa ga aku tu anak. Tau tanya di kami serumah. Tak nemu magang kami ditu anak. Ti ensia nya datai kitu amat tak begawai besai kami ditu ukai bebula aku anak. Tak anak orang panggau nya ku orang dini nya deh. Ku apai tuai nya bejaku ai. Nya mia ke nusi berita pasal empari nya tadi. Tak amat tak nyau letup-letup nyawa iya teruai dia pak pengaga enggau pengandal ati iya ke bejerita dah. Semua sida ke dia pan kekadang tadi nyau ketawa magang nyentuk ke empari empu pan nyau enda letat ke ati iya nya tadi. Geli ninga rita diri ke da menua orang dia. Nyau munyi kitai ke ninga nama nya tadi musi jerita orang da panggau nya kinya ku iya. Naka meh enti orang nya tadi tak nemu nya empari indoi. Endang sigi tak uri iya amai munyi ku jaku orang ke betunga enggau sida nya. Ke ni enda sida ini. Tau ti sida nya tak nemu nya empari empu malam nya. Enda nemu agi ke nya ulah sida iya pelama aku kada ne beruman nangkap babi malam nya. Tau kena sida iya nyambut penatai empari empa ngaga sida iya kini entah enda nemu kitai. Ya tu mah pengujung iya nya tadi ba tusun ti ke 102. Okey jadi udah tu kitai ninga ka jerita iya ba uhh tusun ti 103. Okey ani irau kita datai baru paku. Taja pan jerita empari kitai tu panyu ka apus laban iya pan enda lama agi ga datai di menua iya empu. Kasih indai iya neh. Au lama enda ari indai iya nganti. Bah betu ditu dulu kitai au mupuk aku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi titi, bisi ari tali, bisi ari chuan, bisi ari teladan, bisi ari tunda, bisi selada. Laban suba pantai janga ubah ganti janga kawi, charik lebong batik ganti lebong petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala ngau iya tunga teguh laka serta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut tajam sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung rebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung. Rumah panjai kita.